الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه صدق رسول الله Sayğılı cemaat-ı muslimin, Allahu Tealânıñ mubarek etkeni, er taraftan yapqan savaplı işlerimiz qat-qat savap ketirgeni ayğa, Ramazan ayına bizlerni yetkizdi. Bugün Ramazan ayınıñ ekinci künündemiz. Yüce Rabbimizge şükürler olsun bizni bu künlerge yetkizgeni içün. Eñ aman, eñ güzel şekilde amanlıq içinde Ramazan ayınıñ soñuna qadar barmağa ve kelecek bayramlarğa yetmege er birimizge Yüce Rabbimiz nasip eylesin. Kim ise bizim qardaşlarımızdan, dindaşlarımızdan bu küngece yetip kelip olamasa, keçken Ramazandan bu Ramazanğa qadar Allahu Teala cümlesine rahmet ve merhamet eylesin inşallah. Er birimizge ise bizge Bundan soñra qalğan ömürimizni eñ güzel şekilde keçirmek, bu qalğan ömürimizniñ aqqını berip, böylece yaşamaq ve bunı bizge qolaylaştırmaq içün bir çoq hayırlı yönelişler bizge nasip eylesin Yüce Rabbimiz. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Ramazan ayı keldi. Ramazan ayı rahmet ve mağfiret mevsimidir. Allahnıñ merhameti bol olğan, Allahu Teala günahlarnı bol-bol bağışlağanı bir mevsimdir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hadisleriniñ birisinde böyle buyurğan edi, Ramazan ayınıñ birinci künleri rahmettir, ortası mağfiret, yani bağışlav künleri, soñu ise ceennem azabından qurtulıştır. Ramazan ayı bunen beraber Quran ayıdır, çünki bu ayda Qadir gecesinde Quran endirilgen edi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge ve Quran ürmetine em Qadir gecesi, em Ramazan ayı o qadar mübarek oldı. Ona köre de adetimiz üzre bizler Ramazan ayı kelgende çoq Quran oquymız. Biz Quranlarnen bütünleşemiz. Ziyade oqup, em de Qurannen alâqalı ilimlerni de ögrenmege tırışamız. Kim, kim Qurannı oqumağa bilgen olsa, çoq Quran oquy. Kim Quran oqumağa bilmegen olsa, arapça ariflerni, elifbeni ögrenip, bu savapqa irişe. Yüce Rabbimiz kim daa ögrenmegen olsa, olarğa bu işni qolaylaştırsın, inşallah, azimkârlıq bersin. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında er kün meleklerniñ eñ büyügi Cebrail aleyhisselamğa bundan evel kelgen Quran ayetlerini oquy edi. Episini baştan soñuna qadar er kün Cebrail aleyhisselamğa oquy edi. Ve buna köre de Peyğamberimiz vaqtından sünnet olaraq künümizge yetken bir adetimiz bar, muqabele adetimiz. Ve ona köre biz camilerimizde, evlerimizde Quran oquymız, bazıları oquy, bazıları diñley ve böylece biz bu büyük savapqa nail olamız, bu sünnetke nail olamız. Ve Ramazan ayına doğru Quran hatimleri, Ramazan ayınıñ soñuna doğru Quran hatimleri yapıla. Er bir kün bir cüz oqulıp, Ramazan ayınıñ soñunda 30, Qurannıñ 30 cüzü yetken ola, bitken ola ve hatim duaları yapıla. Bunen beraber er birimiz bilgenimiz kibi Ramazan ayı oraza ayıdır. Oraza ve taqva, Allahtan saqınmaq, Allahnıñ doğru yolundan taypınmağa saqınmaq. mevsimidir. Çünki bu ayda farz etilgen oraza bar, yuqarıda oquğanımız ayet-i kerimede Allahu Teala er bir insanğa, er bir musulmanğa, aqılı yerinde olğan, pişkinlik yaşına irişken er bir musulmanğa Ramazan ayında oraza tutmaqnı farz etti. Ramazan ayında olğan oraza em farzdır, em de eñ çoq savap ketirgen, eñ faziletli, eñ maqbul orazadır, elbet. Orazanıñ maqsadı bir de, sayğılı cemaat, taqvağa irişmektir. Taqva ise Allahtan saqınmaq ve büyük iman derecesi demek, imannıñ yuqarı derecesi. Ve Orazanıñ farz olğanını bildirgen ayet-i kerimede, Baqara suresiniñ 183-nci ayet-i kerimede, soñunda Allahu Teala şu sözlerni ayta, Belki de Allahqa qarşı kelmekten saqınırsıñız. Allahqa qarşı kelmekten saqınmaq, işte budır taqva, Allah qorqusıdır, sayğılı cemaat-ı müslimin. Kene de Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Orazanıñ savabını bizge añlatıp, müjdeler berip şu sözlerni ayttı, Kim inanıp ve savabını yalıñız Allahtan ümüt etip, Ramazan orazasını tutsa, keçken günahları bağışlanır, dedi Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Bunen beraber Ramazan ayı incelik ve yımşaqlıq mevsimidir. İncelik ve yımşaqlıq ayıdır. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü er daim bizge köstere edi. Er daim başqa insanlarğa, yaqında olğan, uzaqta olğan, birinci kere körgen ya da er kün munasebette olğan insanlarğa tatlı tilnen muracaat ete edi, küler yüznen muracaat ete edi ve bizlerge de bunı tevsiye ete edi. Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Sizden biriñiz orazalı olğanı kün şeheviy areketler yapmasın, yani nefsine uyıp areket yapmasın, bağırıp çağırmasın. Birisi oña yaramay söz aytsa ya da oña sadaşsa, provokatsiya yapsa, men oraza tutam desin ve qarışmasın. İşte, Bundan da ğayrı, sayğılı cemaat-ı müslimin, Ramazan ayı bu ikram ve cümertlik mevsimidir. Yani başqa insanlarnı sıylamaq vaqtı ve cümertligimizni köstermek vaqtıdır, sayğılı cemaat. Buna köre de bu ayda musulmanlar daa ziyade bir-birine yardım etmege tırışalar, daa ziyade bir-birine hayır işlerni yapmağa tırışalar. Buna köre de Ramazan ayında Tul qadınlarğa, yetim balaçıqlarğa, fuqarelerge, kimsesizlerge, küçsüzlerge er daim yardım etilip turulğan ve bunıñ içün de bir sebep olaraq, bir vasta olaraq iftarlar qullanılğan. Yani bütün bu fuqare, kimsesiz ya da muhtac olğan insanlarğa yardım etmek yollarından biri de iftar bermektir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Olarnı çağırıp soframızğa, olarnı aşatmaqtır. Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Kim orazalı bir kişige iftar berse, onıñ qazanğanı savabı qadar savap qazanır. Orazalınıñ savabından da iç bir şey eksilmez. Bundan da ğayrı, sayğılı cemaat, Ramazan ayı bizim ümmetimizniñ, musulmanlarnıñ birleşkeni, birlik, beraberlik mevsimidir. Ramazan ayı ve Ramazan ayında yapqan ibadetlerimiz, oraza, toplu namazlarımız, teravih namazları, iftarlar ve saire, bular episi güzel bir sebeptir. Güzel bir sebeptir musulmanlarnıñ birleşmesi içün ve eskiden olğan incınuvlarnı, darğınlıqlarnı unutmaq içün ve qardaşlığımıznı pekitmek içün, bir-birimizni daa ziyade yaqınlaşıp sevmek içün güzel bir sebeptir Ramazan ayı. Ona köre de bu ayda kim birinci hayırlı areket yapsa ve barışmağa tırışsa, o savabını, büyük savabını qazanır inşallah. Ve ona köre de, sayğılı cemaat-ı müslimin, bu mübarek aynı er daim Allahqa dua etip, Allahqa ibadet etip, eñ evvelâ orazanı tutıp, teravih namazlarını qılıp, Allahnıñ farz etken ibadetlerini yerine ketirip, bundan soñra nafile özümizden olğan ibadetler yapayıq, zekâtlarımıznı bereyik, sadaqalarımıznı bereyik. Muhtaçlarğa yardım eteyik, iftarğa çağırayıq. Bizni çağırğan olsalar, biz de iftarğa barayıq. Çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanı üzre, bizim borcumız, bizni bir yerge çağırğan olsalar, oña cevap bermek ve çaremiz olğanda barmaq, bu bizim boyun borcumız, sayğılı cemaat. Oña köre, çağırılsaq da, barmağa tırışayıq. Yüce Rabbimiz Şu güzel mevsimni, Ramazan ayını eñ güzel şekilde keçirmege epimizge nasip eylesin. Daa güzel musulman, daa güzel insan olmağa, musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege cümlemizge sevgenlerimiznen beraber nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyh ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.